bai de. Thansani mare phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Thansani mare phai bai de. Phai bai de, phai bai de, phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Pilai nai. Pilai nai, pilai nai. Salai nai. Salai nai, salai nai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live. Long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Pilai nai. Pilai nai, pilai nai. Lama rogo salaika. Bubagra salaika. Lama rogo salaika. Bubagra salaika. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komok rwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrang nangkha. Chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagrano logi sinai. Bubagra ke! Bubagra ke! Oro bo kok salai, madam to. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Bubagrani choba. O choba khaini Tiprasani bagwi. O choba o norok chini bubagrano logi rwnai da hinwi chwngno. Norok mane jekunu borok, jekunu party, jekunu norok tongo. Mane obosi kaham, obosi kaham. Chwng tang bisai rok nai. Taklai norokni support, support, belai no, belai no hambai do. Hai, abono norok asirwad khlai di, hai, norokni je Long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai no hambai, puilano chini media takhuk sokno, tei hasteni joto lukurokno paiphlaiya chobani chibai. Tini chwng haino hai chini o 11 Mandai Bidhan Sabha Kendroni bisingo klaijak mo Khamtingbari hatai gotor amchaio chwng tini door to door chwng phungni simi khlai tongo. Tai chwng je nogo nogo hapkha, a nogo nogo je bubagrani kokno chwng samani yagulo joto borokno bubagrano logi rinai. Tai je o last fight, bubagrani last fight no jotono bubagrano support khlainai. Tai chwng jesa khe phano chini je Greater Tipraland abono chwng adai khlainani khlainai, abo hai khe joto borokno kok rwjak ba rwkha tini. Tei belai khe chwng khakchango tini joto borokni khukrogo omo hai khe kok khnamani bisingtwi. Tei chwng obo hai kheno chwng saimankha je chwng thangnai prai 10-12 din romwi chwng o chini Mandai amchaio joto jagano chwng habwi nogo nogo chwng chini bubagrani kokno ba chini thansani kokno, Greater Tipraland kokno pirmani yagulo joto borok jebhabe khe response rwi tongmani no nugwi chwng obono biswas je bwskangni 2023 ni Bidhan Sabha o chwng Mandai o kwplai wngnai. Tei oro simiya sara Tripura ni jebhabe khe chwng tini mobile khuluk khe social media ni madhyome chini media ni bisingtwi chwng joto jagano jebhabe tabuk door to door eba khe jebhabe chini Tipra Motha ni program wngwi tongo, abo bai chini ekta biswas je chini sara mane Tripura rajyo no ekta mane nobar sibjak taklai ni o last fight joto borok thansa khlainai, tamo Tiprasa, tamo Wansa, tamo Thuruksa, tamo Mugli, joto borokno bubagrano logi rwna bagwi jotono tabuk phan thonlaijak, sudu somoino naising tongo. Aboni bagwi koinai hasteni joto lukurokno norok bo haino nogo jodi no nai tong hwnkhe norok bo nogo achugwi ta tongdi, jotono o choba o bubagrani choba o jotono logi rwphainai chini je bwskangni o je chobano ba chini Greater Tipraland no manthani o santhani o jotono logi rwna wngthung hwnwi ang joto lukurokno o tini o door to door campaign bisingtwi khe koimung narwkjago. Hambai.